Եւրոմիութեան ճակատագրի հետ ուղղակի կապ ունեցող զարգացում մը մենք ականատես եղանք անցեալ շաբաթ, կիրակի օրը, աւելի ճիշդը, երբ Հունգարիոյ ժողովուրդը շառաչուն ապտակ մը իջեցուց Փութինի եւ ռսաստրուկ Վիկտոր Օրբանին, երբ 16-ամեայ իր միահեծան քաղաքականութիւնը վերջ գտաւ Հունգարիայի մէջը, երբ մենք նաեւ ականատես եղանք այնպիսի անձնաւորութեան մը, որ արիւնաթաթախ ձեռքերով միլիոնաւոր դոլարներու կաշառակտուութեան վերաբերեալ լուրջ փաստերու առկայութեամբ մեղսակից եղաւ 2004-ին անմեղ հայ սպայի սպանութեան մէջ ոճրագործութիւն գործած Ռամիլ Սաֆարովին, երբ ազատ արձակեց իբրեւ թէ արտայանձնման, ըսենք, քօղի տակ Ադրբեջանին։ Անոնք, ովքեր իրազեկուած չեն, պէտք է ըսենք, որ 2004 թուին Գուրգէն Մարգարեան անունով հայկական բանակի սպայ մը Բուդափեշտի մէջը ՆԱԹՕ-ի լեզուաբանական մարզումներուն կը մասնակցէր եւ երեկոյ մը, երբ ուրեմն քնած վիճակի մէջ էր, ազրպէյճանցի սպան կացինով սպաննեց հայ սպային եւ այդ պատճառով ցկեանս բանտարկութեան դատապարտուեցաւ Բուդափեշտի մէջը, սակայն ընդամէնը 10 տարի եւ որոշ քանակութեամբ տարիներ բանտի մէջ ժամանակ անցընելէն ետքը Հայդար Ալիեւը փեթրօ-դոլարի միջոցաւ կարողացաւ իր քաղաքացուն փրկել արտայանձնման, extradition-ի քօղի տակ, եւ այդ առթիւ միջազգային մեծ սկանդալ մը պայթեցաւ որ Վիկտոր Օրբանի գլխուն եւ դա եղաւ, ըսենք, ծանր վէրք մը ամբողջ աշխարհի հայութեան հոգիէն ներս։ Եւ վերջապէս անցեալ կիրակի Վիկտոր Օրբանը շատ թանկ գին վճարեց իր կոռումպացուած ըլլալու առթիւ եւ մենք ականատես եղանք իր ջախջախիչ պարտութեան համապետական ընտրութիւններու առթիւ, երբ ան իր աթոռը եւ իշխանութիւնը կորսնցուց եւ Փիթըր Մաճարը դարձաւ Հունգարիայի նոր վարչապետը։ Մեր առաջադրանքն է եւ նաեւ ակնկալիքն է, արդար ակնկալիքն է, որ Վիկտոր Օրբանը, որ կոռումպացուածութեան պատճառով իր իշխանութիւնը կորսնցուց, Փիթըր Մաճարը, որ նոր վարչապետն է, նախ կը շնորհաւորենք Փիթըր Մաճարին, եւ նաեւ մեր արդար ակնկալիքը կը յայտնենք, որ Ռամիլ Սաֆարովը, որ կացինով սպաննեց եւ ոճրագործութիւն գործեց անմեղ, անզէն, քունի մէջ եղած, յայտնուած հայ սպային դէմ, վերստին ուրեմն ազատազրկուի եւ այս անգամ վերստին, ըսենք, արտայանձնուի Հունգարիային, որպէսզի իր մահուան դատապարտուած ցկեանս բանտարկութեան վճիռը գործադրէ։ Եւ այս մասին կարճ տեսանիւթ մը, որտեղ մենք կը տեսնենք Լոս Անջելեսահայեր եւ հունգարացի ամերիկացիներ, եւ որոնց հերթին պարոն Լազլո Սանդորը եւ պատուելի Ժոզեֆ Նովակը, որ նոյնպէս միացան ամերիկահայութեան արդարապահանջութեան, որպէսզի Ռամիլ Սաֆարովը վերստին, ըսենք, յանձնուի Հունգարիային եւ իր բանտարկութեան մնացած շրջանը գործադրէ։ As the managing editor of USA Armenian Life magazine stood in front of the United Hungarian House in Los Angeles on October 22nd, his message was as clear as the recent covers of his publication. The 2012 extradition from Hungary of an Azerbaijani axe murderer must be reversed, especially in light of the recent revelations of alleged Azerbaijani bribery reaching the highest levels of the Hungarian government. That's a major factor that has recently emerged, and to the credit of journalists, courageous journalists, the details of the corruption, big scale, large scale corruption, like we're talking about in the millions of dollars, changing hands. The Hungarian patriots refused to give ground, but The story actually starts in October 1956. Hungarians were gathering at the United Hungarian House to commemorate the victims of the authoritarian Soviet Union, whose troops violently crushed the short-lived 1956 Hungarian Revolution. Ironically, many of the Hungarians in attendance were not happy with a representative from what they viewed as Hungary's current authoritarian government, Lajos Kossuth, speaking at the event. Kossuth is very close with Hungary's Prime Minister Viktor Orban of the Fidesz party, who negotiated the release of the Azerbaijani axe murderer. Kossuth, seen here with Prime Minister Orban, served as mayor of Hungary's second largest city for 16 years, as well as a parliamentary leader of the Fidesz party for 2 years. László Vándor represents an opposition party that occupies 16% of the Hungarian parliament. Orban is one of the biggest, most corrupt prime minister of Hungary. I mean, pretty much as bad as under communist regime when I left. In 2004, military officers from countries around Hungary met in Budapest for a NATO-sponsored training course. During the night, Azerbaijani soldier Ramil Safarov took an axe to Armenian Army Lieutenant Gurgen Margaryan. Safarov was convicted of murder and sentenced to life in prison in Hungary. But 8 years later, in 2012, he was unexpectedly sent back to Azerbaijan when a deal was struck between Hungarian Prime Minister Orban and Azerbaijani President Aliyev. Recent reporting alleges that as much as $6 to $7 million found its way into the pockets of Prime Minister Orban and his associates. We wanted to ask Lajos Kossuth about this, but he refused our face-to-face request for an on-camera interview. This gentleman was invited by the Consul General of Hungary. He is not the guest of California Hungarians, but the Consul General makes him to be the guest of American Hungarians, and it is not so. When the Azeri convicted axe murderer was freed under the guise of extradition back to Azerbaijan by the corrupt Hungarian government, hundreds of thousands of Hungarians rose up. To their credit, they rose up in Hungary and they voiced their strong voice of protest and they condemned what happened. So this is basically a gesture that we would like to let the world know that we have not forgotten the injustice, we have not forgotten the fact that convicted murderer Ramil Safarov of Azerbaijan is now being treated in Azerbaijan as a national hero. Իսկ ինչ կը վերաբերի հայոց աշխարհէն ներս նորագոյն զարգացման, ապա մենք վերջերս ականատես եղանք նաեւ վերջին օրերուն Փարիզի մէջ Հայ Հեղափոխական Դաշնակցութեան կազմակերպութեամբ համագումարի կայացման, որտեղ ի մի եկած էին ինքնահռչակ սփիւռքի ներկայացուցիչներ, որոնք իբրեւ թէ ներկայացուցիչ են, բայց իրականութեան մէջը ոչնչարար են իրականութեան մէջը։ Հիմա լսենք իմ զրուցակցին, յայտնի հրապարակախօս Ոսկան Մխիթարեանին, եւ կը շարունակենք մեր զրոյցը։ Պարոն Չափարեան, պատասխանելու համար ձեզի, նախ հրապարակաւ յստակացնենք մեր դիրքը։ Մեր տարակարծիք ըլլալը երբեք որեւէ մէկուն իրաւունք չի տար մեզ դատապարտելու մեր տեսակէտները յայտնած ըլլալու համար։ Մենք այս պարագային անձնական մեր մտահոգութիւններէն ելլելով կ'ուզենք մեկնաբանել այս համաժողովը, որ կատարուեցաւ Սփիւռքի անունով։ Շատ հետաքրքրական, անշուշտ մամուլի մէջ զանազան արդէն մեկնաբանութիւններ կան։ Մեր բոլոր յարգանքը Հայ Հեղափոխական Դաշնակցութեան, բայց այս պարագային ի՞նչպէս կրնայ ըլլալ, որ այս համաժողովը խօսի համայն հայութեան անունով։ Հայութիւնը միայն Դաշնակցութիւնը չէ։ Հայութեան մէջ կան այլ ուրիշ կուսակցութիւններ, որոնք ներկայ չեն այդ ժողովին, ինչպէս նաեւ այլ կազմակերպութիւններ, որոնք ենթակայ չեն Հայ Յեղափոխական Դաշնակցութեան։ Հետեւաբար, քիչ մը զարմանալի էր այդ խորագիրը, որ մենք մամուլի մէջ տեսանք, որ համահայկական սփիւռքը ներկայացնող այս գագաթնաժողովը, անշուշտ, շատ հետաքրքրական էր այստեղ նաեւ, որ անուններ չկային, թէ ովքեր հրաւիրուած են, եւ ոչ ալ ժողովը բաց էր բոլոր անոնց առաջ, որոնք կը կամենային այդ ժողովին ներկայ ըլլալու։ Սա կը նշանակէ, որ փակ ժողով մըն էր եւ յատուկ կերպով ընտրուած էր Հայ Յեղափոխական Դաշնակցութեան կեդրոնական մարմնի կողմէ եւ հրաւիրուած էին բոլոր անոնք, որոնք նոյնը կը թմբկահարեն։ Պահ մը հոս կենանք եւ խօսինք, թէ ինչպէս կը պատահի, որ կուսակցական գագաթնաժողովի մը ներկայ ըլլան եկեղեցականներ։ Արդեօք համաժողովը աղօթքով բանալու համար է, թէ այդ եկեղեցականները նաեւ յայտնեցին իրենց զօրակցութիւնը այդ համաժողովին։ Նոյնքան կարեւոր է, որ երկու մայր աթոռներու գահակալներ, Էջմիածնի գահակալ Գարեգին Երկրորդ կաթողիկոս, ինչպէս նաեւ Մեծի Տանն Կիլիկիոյ կաթողիկոս Արամ Առաջին, իրենց զօրակցութիւնը յայտնեցին այս գագաթնաժողովի նպատակներուն, որոնց մասին բացարձակապէս յստակ տեղեկութիւն մը չկայ, եւ ատիկա մեզի, ինչպէս նաեւ բոլորին, իրաւունք կու տայ վերլուծելու, որ այդ գագաթնաժողովին գերնպատակը ինչ է։ Համախմբելու սփիւռքը, միասնութեան կոչեր էին, թէ հայրենի իշխանութեան ընտրութեան նախօրեակին, վերընտրութեան նախօրեակին կազմակերպուէին այնպիսի կոչեր, որպէսզի ներկայ իշխանութիւնը չկարենար վերընտրուիլ։ Մենք այդ մասին պէտք չունինք մեր կարծիքները փոխանցելու։ Հետաքրքրական այն էր, որ երկու կաթողիկոսները իրենց զօրակցութիւնը յայտնեցին այս գագաթնաժողովին։ Անշուշտ կոչին մէջ կը շեշտուի միասնութիւնը։ Սիրելի հայրապետներ, եթէ իսկապէս մտահոգուած էք միասնութեամբ, ամէն բանի առաջ երկու հայրապետները քով քովի գան եւ լուծեն եկեղեցւոյ ներքին հարցերը եւ ոչ Հայ Յեղափոխական Դաշնակցութեան ապագայի ծրագիրները։ Եւ այդ միասնութեան մէջ շատ կարեւոր դեր ունի նաեւ մեր թեմերու բաժանումը սփիւռքի մէջ, որոնք պատճառ կը դառնան, որ մեր ժողովուրդը հեռանայ, ալ յոգնի այս կամ այդ կողմ ըսելէն։ Հետեւաբար, միասնութեան կոչը ըլլայ աւելի եկեղեցւոյ համար, քան թէ Հայ Յեղափոխական Դաշնակցութեան ծրագիրներու համար։ Հետաքրքրական այն է, որ այս կուսակցական համախմբումի կամ ժողովի առթիւ նաեւ կուսակցութեան ղեկավարները ջատագոված են Արցախի վերադարձի, Արցախի հայութեան վերադարձի իրաւունքը եւ հանդիպում կազմակերպած են Փարիզի քաղաքապետարանէն ներս ի նպաստ Արցախին։ Հիմա այստեղը, ինչպէս որ արեւմտահայերը կ'ըսեն, ծուռ նստինք, շիտակ խօսինք, արդեօք մեր այս ռսաստրուկ բիւրոյական դաշնակցականները ատքան ալ անամօթ դարձած են, երբ իրենք մեղսակից եղած են Արցախի յանձնման, 2020 թիւի 44-օրեային, երբ իրենք եւ իրենց ռսաստրուկ գեներալիտետը ծախած են, վաճառած են Արցախը եւ հիմա ալ միջազգային հրապարակի վրայ կը փորձեն այնպէս մը երեւալ, որ իրենք Արցախի դատը կը պաշտպանեն։ Ասիկա անհեթեթութիւն չէ՞։ Եւ եւս մէկ կարեւոր փաստ մը, որ մենք պէտք է նշենք, շատ արդարացի են այն վրդովուած սրտացաւ հայերը, յանձինս Վահէ Աբէլեանին, որ Բոսթոնի շրջանը յօդուածագրութեամբ հանդէս եկած է եւ այս շաբաթուայ USA Armenian Life-ի մէջ իր յօդուածը լոյս կը տեսնէ, ինչպէս եւ փարիզաբնակ նախկին շարքային անդամ Սարգիս Պեսնիլեանը, որ նոյնպէս զարմանալի կը գտնան, եւ նաեւ Ժակ Ռաֆի Փափազեանը, որ նոյնպէս իրենց սրտցաւութիւնը կը յայտնեն եւ այս բոլորի հետ կապուած անհեթեթութիւնը կը բարձրացնեն եւ մեր հանրութեան, ըսենք, սեփականութիւնը կը դարձնեն։ Եւ այստեղը պէտք է նշենք, որ այս նոյն ռսաստրուկ Դաշնակցութեան բիւրոն, որ այսօր իբրեւ թէ Արցախը կը պաշտպանէ եւ իբրեւ թէ Արցախի իրաւունքը առաջ կը տանին, երբ իրենք անբաժան մասնիկը եղած են այն միջազգային դաւադրութեան եւ ներքին դաւաճանութեան Արցախի 2020 թիւի 44-օրեայի ժամանակ Արցախի ինքնապաշտպանութիւնը սաբոթաժի ենթարկելով եւ հիմա հանդէս գալով որպէս փրկարարներ։ Եւ այս բոլորի հետ կապուած նաեւ վերջերս իրենց խելակորոյս իշխանամտութեան, իշխանատենչութեան համար հիմա սկսած են հանդէս գալ իբրեւ թէ Սփիւռքի կազմակերպիչներ։ Աստուած չընէ, որ Սփիւռքը փրկելու ելլեն այս մարդիկը։ Մենք պիտի տեսնենք, ականատես պիտի ըլլանք, թէ ինչպէս Սփիւռքը պիտի փրկեն, ինչպէս որ Արցախը փրկեցին, Յունիսի 7-ի համապետական ընտրութիւններուն Հայաստանը պիտի փրկեն, եւ մենք ականատես եղանք, թէ ինչպէս վերջին օրերուն Հայաստանի իրաւապահ մարմինները ի պատիւ իրենց սկսած են բացայայտել այն ընտրակաշառքները, լայն, լայնամասշտաբ, մեծաքանակ ընտրակաշառքներու, ըսենք, մասին տեղեկութիւններ բացայայտելով, ուրեմն մենք գործ ունենք փրկարարներու հետ։ Մենք պէտք է փրկուինք փրկիչներէ։ Այս է մեր խնդիրը։ Եւ այն փրկիչները, որ պիտի փրկեն մեզ, մենք ականատես եղանք նաեւ, թէ ինչպէս վերջին 30-40 տարիներու ընթացքին, 1980-ական թուականներուն, երբ Հայ Հեղափոխական Դաշնակցութիւնը այն ժամանակը իսկապէս լաւ աշխատանք կը տանէր, եւ մենք ականատես եղանք, թէ ինչպէս 1980-ականներուն, երբ Ամերիկայի Միացյալ Նահանգներու արեւմտեան շրջանակէն ներս ընդամէնը 300-400 հազար հազիւ հայ կար, այն ժամանակը Հայ Հեղափոխական Դաշնակցութեան շարքային անդամներուն թիւը ոչ աւելի էր, քան, ըսենք, 1%-ը, որ նաեւ այդ ժամանակ պատկառելի թիւ կը ներկայացնէր։ Եւ ձեր խոնարհ ծառան այն ժամանակը Հայ Հեղափոխական Դաշնակցութեան Գարեգին Նժդեհ կոմիտէութեան կուսակցական քարտուղարն էր։ Իսկ ի դժբախտութիւն նոյն այսօրուայ իշխանատենչ, ղեկավար խաղցող բիւրոյական կամ սորոսական դաշնակցականներուն պէտք է ըսենք, որ ի հակապատկեր 1980-ական թուականներուն, երբ 300 հազար հայի վրայ 3000 անդամ կար, հիմա 1,5 միլիոն ամերիկահայութեան վրայ Արեւմտեան Միացեալ Նահանգներէն ներս կան 914 անդամներ, եւ իսկ Փարիզի պարագային, երբ, ըսենք, 1980-ականներուն ընդամէնը 300-400 հազար ֆրանսահայ կար, այն ժամանակը շարքային անդամներուն թիւը ըստ երեւոյթին, ըստ այդ աղբիւրներուն 300-400 էր, հիմա աւելի քան 700-800 հազար ֆրանսահայութեան վրայ ընդամէնը հազիւ 100 անդամ մնացած է։ Ես պիտի առաջարկէի, որ այսօրուան ռսաստրուկ բիւրոյականները եւ սորոսական դաշնակցական ղեկավարները փրկեն Դաշնակցութիւնը իրենց հրաժարումով, իրենք իրենց տնային կալանքի տակ դնելով, որպէսզի կուսակցութիւնը փրկուի եւ ոչ թէ կուսակցութեան այս խելակորոյս եւ իշխանամէտ դարձած ղեկավարութիւնը փորձեն Սփիւռքը փրկել։ Արցախը փրկեցիք, Յունիսի 7-ին Հայաստանը պիտի փրկէք եւ յետոյ պիտի փրկէք Սփիւռքը, ուրեմն չէ, սիրելիներ, առաջ դուք ձեզի փրկեցէք։ Պարոն Մխիթարեան, ըսելիք մը ունէիք։ Պարոն Չափարեան, ճիշդ է, որ դուք ժպիտով արտայայտուեցաք այդ մասին, բայց ես մեր դաշնակցական հարազատ եղբայր քոյրերուն կ'ուզեմ այս հարցումը տալ։ 70 տարի, սիրելիներ, դուք Մայր Աթոռ Էջմիածինը հալածեցիք։ Այսօր ամբողջական զօրակցութիւն կը յայտնէք Մայր Աթոռին, որտեւ շատ լաւ գիտէք, որ Մայր Աթոռը, որպէս եկեղեցի կառոյց, զօրավիգ է իշխանութեան։ Հետեւաբար, դուք կը փորձէք Մայր Աթոռին տէր կանգնիլ, որպէսզի անոր միջոցով գաք նաեւ հայրենի իշխանութիւնը գրաւէք։ Հոս է հարցականը մեր բոլորին մտքի մէջ, եւ դուք երբեք հարազատ կերպով չէք արտայայտուիր այս մասին, եւ այսօր կը խօսիք համայն Սփիւռքի անունով։ Բայց մեր մէջ կասկածը երթալով աւելի կը խորանայ եւ կ'արմատանայ, որ դուք զուտ կուսակցական հաշիւներէ մեկնելով այս բոլորը կազմակերպած էք, որպէսզի տիրանաք հայրենի իշխանութեան։ Արցախի փրկարարներ, Հայաստանի փրկարարներ, Սփիւռքի փրկարարներ, հիմա վերջերս ալ Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցւոյ փրկարարներ։ Եւ այդ փրկարարներու շարքին է Ամերիկայի Արեւմտեան թեմի թեմակալ առաջնորդ Յովնան Տէրտէրեան եւ իրեն ետեւ թաքնուած գարեգինապաշտերը, որոնք մոնոպոլիստներ են ըստ երեւոյթին։ Ապրիլի 2-ին Արեւմտեան թեմը շատ տխրահռչակ եւ անհասկնալի յայտարարութեամբ հանդէս եկաւ, եւ այդ յայտարարութեան մէջը իբրեւ թէ իրենք ունին մոնոպոլիան Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցւոյ յարանուանութեան հետ կապուած բոլոր խնդիրներու հետ, եւ այդ յայտարարութեան մէջը Յովնան արքեպիսկոպոս Տէրտէրեան կ'ըսէ. «Մենք ոչ մէկ կապ չունինք եւ չենք հովանաւորեր Ափլենտի Սուրբ Խաչ եկեղեցին եւ Գլենդելի Սուրբ Սարգիս եկեղեցին, բայց իրենցմէ ով խնդրած է, ես կապ հաստատեցի Տէր Գեւորգին հետ եւ իրեն հարցուցի, թէ ինչ է այս Յովնան Տէրտէրեանի հետ կապուած պատմութիւնը, ուրեմն հետագային, որպէսզի մեր հեռուստադիտողները աւելի լաւ իրազեկուած ըլլան, ես պիտի առաջարկեմ, որ Տէր Գեւորգը եւ Յովնան արքեպիսկոպոս Տէրտէրեանը ներկայանան AMGA հեռուստաըստուդիօ եւ իրենց, ասենք, հետ կապուած տեղեկութիւնը փոխանցեն հանրութեան։ Սա հրաւէր է Յովնան արքեպիսկոպոսին եւ Տէր Գեւորգին։ Բայց մինչ այդ, ըստ իմ ունեցած տեղեկութիւններուն, 2021 թուին, ինչպէս որ էկրանի վրայ կը տեսնենք, Յովնան արքեպիսկոպոս Տէրտէրեան ուրախութեամբ գացած է, ուրեմն, Holy Cross Church, Upland, Սուրբ Խաչ եկեղեցի, եւ այնտեղը ինքը ելոյթ ունեցած է, պատարագ մատուցած է, ինչքան որ տեղեակ եմ, սակայն ըստ երեւոյթին, ի հակապատկեր իր ապրիլի 2-ին հրապարակած յայտարարութեան, որ իբրեւ թէ ինքը գործ չուզեր ունենալ Ափլենտի Սուրբ Խաչ եկեղեցի հետը, բայց ընդհակառակը հաւատացեալները պնդած են, որ եթէ Յովնան արքեպիսկոպոս Տէրտէրեան կապ ունենայ աս եկեղեցիին հետ, մենք պիտի զանց առնենք մեր մասնակցութիւնը, հետեւաբար այնպէս մը թող չի ձեւացնէ, որ իբրեւ թէ ինքը, ասենք, վազ անցած է եկեղեցիէն, բայց իրականութեան մէջը վստահ եմ, որ շատ հետաքրքրական տեղեկութիւններ կան այս մասին։ Մենք սիրով կը հիւրասիրենք իրեն, Յովնան արքեպիսկոպոս Տէրտէրեանին եւ հայր Գեւորգին։ Պարոն Մխիթարեան, արդեօք դուք ինչպիսի տեղեկութիւններ ունիք այս խնդրի մասին։ Պարոն Չափարեան, ինծի համար շատ յստակ է պատմութիւնը։ Նախ, շատ տխուր է այն երեւոյթը, որ Յովնան արքեպիսկոպոս նման շրջաբերական մը հրատարակած է։ Ինչու գիտէք, սիրելիներ, որտեւ Յովնան արքեպիսկոպոս կը նախանձի տեսնելով այս երկու եկեղեցիներու յաջողութիւնը։ Դուք պէտք էր ականատես եւ ականջալուր ըլլայիք, այդ հսկայ բազմութեան Ծաղկազարդ ամէն կիրակի լեցուն է եկեղեցին, բայց Ծաղկազարդի օրը, ուր ես անձնապէս միշտ ներկայ կ'ըլլամ, 300-է աւելի, այդ փոքրիկ եկեղեցին, որ միայն 100 հոգի կրնայ առնել, ներառնել, 300-էն աւելի մարդ կար։ Ուրեմն հաւատացեալներ կային։ Ոչ միայն եկեղեցին հաւատացեալներ զիրար կը հրէին, այլ եւ ամբողջ քովի թաղերը լեցուն էին։ Այնքան լեցուն էին, որ հովիւը ըսաւ, որ այսուհետեւ պէտք է բարձրախօսներ դնենք, որ դուրս եղողները չզրկուին պատարագէն։ Այս յաջողութիւններն են, որ ես կը կարծեմ, անհանգիստ կ'ընեն Սրբազանին, եւ նոյնն է պարագան նաեւ Սուրբ Խաչ եկեղեցւոյ, ուր օրէ օր կը բազմանան հաւատացեալներու թիւերը։ Յովնան Սրբազան, փոխանակ քաջալերելու, դուք տապար զարկիք այս երկու եկեղեցիներու հիմնարկութեան։ Բոլորը ձեր թելադրութեամբ եղան, բայց դժբախտաբար, անամօթաբար նոյնիսկ յայտարարեցիք, որ ես, այսինքն դուք, Ափլենտ երբեք չէ եղած, ձեզի համար Ափլենտ գոյութիւն չունի, այս բոլոր սուտերը խօսեցաք, նոյն բանը ըսիք նաեւ ասորի եպիսկոպոսին, ակնարկելով Տէր Գէորգի մասին։ Այս բոլոր սուտերը վերջը վերջոյ հրապարակ պիտի ելլեն։ Մենք ամօթ կը զգանք, որ մեր բարձրաստիճան եկեղեցականը նման սուտեր կը գլտորէ հրապարակի վրայ։ Այսօր այս եկեղեցիները ոչ շահակցական կազմակերպուած, կատարեալ կազմակերպուած եկեղեցիներ են եւ պիտի գոյատեւեն եւ պիտի շարունակեն։ Պայման չէ, որ անպայման ենթակայ ըլլան Արեւմտեան թեմին, որովհետեւ այդ Արեւմտեան թեմը չծառայեր իր ժողովուրդին, այլ կը ծառայէ իր մեծաւորներուն, վերէն եկած հրահանգներուն։ Մեր ժողովուրդը յոգնած է այս բոլորէն։ Մեր ժողովուրդը պէտք ունի անկեղծ հոգեւորականներու, նուիրեալ հոգեւորականներու, որոնք կը հաւատան իրենց առաքելութեան եւ այդ առաքելութեան դաշտի մէջ կը գործեն, ոչ թէ միայն կը խօսին, կը գործեն։ Տէր Պետրոս, Տէր Դաւիթ, Տէր Գէորգ, բոլորն ալ յաջողած եկեղեցականներ են եւ գնահատուած եւ սիրուած իրենց ժողովուրդին կողմէն։ Այդ սէրն է, որ ձեր մէջ նախանձ կ'արթնցնէ։ Եւ դուք ոչ թէ մէկ շրջաբերականով, 10 շրջաբերականով ալ, եթէ հրապարակ ելլէք, այս եկեղեցիները պիտի չկրնաք փակել, որտեղ ժողովուրդը ալ յոգնած է կեղծիքէն։ Ընդհակառակը, դուք պարտաւոր էք մեր ժողովուրդէն ներողութիւն խնդրելու։ Այս յաջողած եկեղեցիներուն չփորձէք որեւէ ատեն տապար զարնել, որտեղ Ամերիկայի մէջ որեւէ եկեղեցի, որ պաշտօնապէս գրանցուած է պետութեան մօտ ոչ շահակցական, ձեզմէ իրաւունք պէտք չունի։ Եթէ ծանօթ չէք, նայեցէք Գլենդելի Սուրբ Աստուածածին եկեղեցին, որ 3.5 տարի անկախ եղած է, մինչեւ որ առաջնորդարանը ենթարկուեցաւ ժողովուրդին փափաքին։ Նոյնը դուք պիտի ընէք, Յովնան Սրբազան։ Ուշ կամ կանուխ Արեւմտեան թեմը պիտի պարտադրուի եւ ներողութիւն խնդրէ այս ժողովուրդէն եւ պիտի ընդունի այս եկեղեցիները իր հովանիին տակ, եթէ իսկապէս կը հաւատաք հայ եկեղեցւոյ եւ հայ եկեղեցականի հոգեւոր առաքելութեան։ Շնորհակալութիւն, պարոն Մխիթարեան։ Ըստ երեւոյթին, Յովնան արքեպիսկոպոս Տէրտէրեան, ինչպէս որ անգլերէն իր մասին բազմաթիւ հին ամերիկահայեր կ'ըսեն, "He's a control freak", իսկ ուրիշ ամերիկահայեր կ'ըսեն, "He's a money monger"։ Արդեօք ճի՞շդ են այն պնդումները, որ Յովնան արքեպիսկոպոս Տէրտէրեան money laundering-ի մէջ ալ մասնակից եղած է։ Ես պիտի առաջարկէի, որ երկուքդ ալ, Տէր Գէորգ Հալաճեանը, հիմնադիր հովիւը Սուրբ Խաչ եկեղեցւոյ եւ դուք անձնապէս, որպէս թեմակալ առաջնորդ Արեւմտեան թեմի, ներկայանաք AMGA հեռուստաստուդիօ եւ այս եւ բազմաթիւ այլ հարցումներուն պատասխանը տրամադրէք հանրութեան, եւ ինչպէս որ պարոն Մխիթարեանը նշեց, դուք ձեր ներողութեան խօսքն ալ ըսէք հանրութեան, որովհետեւ ըստ երեւոյթին դուք կը փորձէք խափանել ազատ գործող երկու առաքելական եկեղեցիներու, ասենք, գոյութիւնը եւ գործունէութիւնը։ Եւ ինչպէս որ գիտէք, պարոնայք եւ տիկնայք, որ Յովնան արքեպիսկոպոսի շուրջը բոլորուած էք, եւ բարեբախտաբար ձեր թիւը մեծ չէ, ի պատիւ մեր ամերիկահայութեան, 1.5 միլիոն ամերիկահայութեան վրայ, վերջերս ամենամեծ առիթը որ կար, Սուրբ Զատիկը, Սուրբ Յարութեան օրը, ընդամէնը մի քանի հարիւր հոգի հաւաքուած էր Սուրբ Ղեւոնդեանց մայր տաճար, որ պէտք էր, եթէ Սուրբ Սարգիս եկեղեցին 300 հոգի մարդ հաւաքուած էր Ծաղկազարդին եւ Սուրբ Զատիկին իւրաքանչիւր առիթներուն, ապա ուրեմն ճիշդ պիտի չըլլար, որ, ըսենք, Սուրբ Ղեւոնդեանց տաճարի շուրջը առնուազն 3000 հոգի հաւաքուէր, բայց ըստ երեւոյթին սա մեծ պարտութիւն է, շառաչուն ապտակ է Յովնան արքեպիսկոպոս Տէրտէրեանին անձնապէս, որովհետեւ, ինչպէս որ ես իրազեկուեցայ, բազմաթիւ հաւատացեալներ չեն ուզեր, որ նոյնիսկ Յովնան արքեպիսկոպոս իրենց երեխաներուն դպնայ։ Եւ այս մասին ահագին բողոք կայ Յովնան արքեպիսկոպոսի, ըսենք, պահուածքի վերաբերեալ, եւ ուր մնաց, որ մարդիկ Յովնան արքեպիսկոպոսի ձեռամբ Սուրբ Հաղորդութիւն ընդունին։ Այս ալ, ասոնք ծանր, ծանր ամբաստանութիւններ են, ես պիտի առաջարկէի, որ Յովնան արքեպիսկոպոս Տէրտէրեան ներկայանայ եւ իր թեզը պաշտպանէ, իր դիրքերը պաշտպանէ, եւ այսպէս կը սպասենք գալ շաբաթ կամ միւս շաբաթ կամ երբ որ յարմար է, հրամեցէք եւ էկրանի վրայ երեւցող հեռուստահամարին հեռաձայնեցէք եւ ըսէք, որ դուք պիտի ներկայանաք եւ մենք սիրով կ'ընդունինք ձեզի եւ հարցումները կը ներկայացնենք։